Chairman Kula Mepi ei vaw hla cha. Hallelujah. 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 Amen. Eima pakhypi khochhi ngaita kawpa, nakhana maniah vaw pahmâsa ta, tazâ daihti khochhi ngaita kawpa maniah tlôkheituhpa, eima Paw eima Khazohpa cha, tlyzaw ta reithaipa ta y mawh sy. Amen. Eima teina zy dusaw ta ta a vaw pary sila. Tazâ eima tao dua na nawpa, eima secretary ta hmiatua ta pahnosana maniah vaw hnei sala, chakhai tawhta eima daihti zy eima vaw thao awpa châ sala. Atahmâ tazâ eima tao dua na nawpa eima secretary maniah pahnosa awpa ta na vaw hrua tua aw. Eima Khazohpa chônôchaipa a chhy awpa ta he bâ reipathaih ngaitapa liata a vypa zydua eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. Atazâ ta chakaona topa a hneipa zydua eima vaw ki theipa vâta ly a chhi ngaita kaw. Tazâ ta a hmiatua ta eima tao nawpa reina vaw hnei tua sala. He center stage liana heta atazâ ta chakaona nano nanopa a hnei awpa zy a tao awpa ta ropa châta, he lâna heta atazâ ta greetings a reih awpa LEK BK Chhapi, ECM KPP nata ECM K Chhapi tawhta greetings a reih awpa zy kha he stage lâ sofa liana heta reina ma vaw tao awpa ta ei cha haw ei, tahmâ vaw pangaipâ tuh. LEK BK Chhapi aṭanga greeting sawi tur leh ECM KPP leh K Chhapi aṭanga zanina greeting sawi tur te hetah hian rawn ṭhu chho turin kan ngen a che u. LEK BK Chhapi. Chatanachata, atazâ tawhna ta mylâ taihta he center stage liana heta, my ta tlyma, nohchhôh ta tlyma, zâlâ ta tlyma, chakaona liata topa a hneipa zydua kha he center liana heta a tao awpa a châ aw. Chatawhta la he chavei lâna heta delegates na KPP, KTP nata K Chhapi delegate zy a tao aw ei ta. Charaw ta revival speaker na zy he lâ he ama tao aw. He lâna heta KNP headquarters chhituhpa zy, chanô theologian na zy, eima pastor na zy ama tao aw. Delegates na chhao he lâta ama tao hra aw, he lâna hi. Chatanachata he liata na heta eima former KNP headquarters former president na zy, Pastor Lapinô na zy, machâ nata khichhôh machâ zy a tao aw ei ta. Chatanachata stage liata eima vaw katlô a leipa, eima vaw hawhpa viapa châ khiahta cha kheihta rai châ sala, a hmia lâ châ tlyma, he lâ châ tlyma ryhpana kha, ushers na zy ta miah nama vaw rao awpa ta cha haw pi ta. Chanona chata, he centre tahmâ ta opposite a hmia lâ châna heta, nôhrâ via pano kô 16 tawhta a chô lâta a vy pano kha ushers na khata, âmo he he hmia lâ via he, ri nama vaw patôhsa awpa ta eima cha haw hra. Atôduana kyh liata, tlai leh zing leh chhunah rawngbawlna chanvo neiten an thu ang. Chuan he lam vei lamah hian KTP, KPP leh KHP delegates te an thu ang a, chutih rualin revival speakers ten an thu ang. He lamah hian KNP headquarters leaders te, hmeichhe theologian te, kan delegates te leh kan pastor te an thu ang. He lamah hian KNP headquarters former president te, kan pastor nupui te, Machâ leh Khichhô Machâ te an thu ang a. Chuan a hma lam tlar velah hian nu kum, nôpipa kum 60 leh chung lam te kha, ushers te khan lo thut tir turin kan ngen che u a. Chuan stage chang lo te kan lo awm palh a nih chuan a bul hnai vela ushers te khan remruatna mi lo siam sak turin kan ngen bawk che u a ni. Atazâ ta program eima hmâ nawpa ta reina ei vaw hnei aw. Hla chhituhpazy he TC Pastor Biahlapy ta program eima hneina maih liata, a pakhyna nata chareih pakhyna liata TC Pastor Biahlapy ta maniah chhi tyh aw ei ta. Atazâ ta chhituhpa, zanina min hruaitu hi Pi Nô Nungô Hlychho, President KNP Headquarters Siaha a châ aw. A châ pathaotuhpa Pi Nô S. C. Rita, Town Executive Committee Member KNP Headquarters Siaha. Biephuana Secretary KNP Headquarters keima ei châ. Sôhlâna Pro Pastor K. T. Hrachai, Lôbô Pastor bia, biatuhpa a châ aw. Greetings, LEKB KHP, ECM KPP nata ECM KHP zy tawhta greetings reina ama hnei aw. Hlapy, Chapi zy nata ECM Vai KNP Branch zy ta hla ta chakaona ama hnei aw. Atazâ ta Khazohpa bie pathaihpa maniah reih patu awpa he, zanina kan speaker Pathian thu sawitu tur chu Pi Nô Lin H. Ngohei, Acting Principal, Maraland Theological College, Siaha a ni ang. Biepipa, na sawzy kha a chadai la pachha the, i fate kha um la chhanchhuak rawh, tih a ni ang. Byhnâ awna, Reverend R. K. Chauza, GCH Chaplain a châ haipa a châ aw. Atazâ he pakhypa tawhna heta, chareih pakhyna hnei pachâpa châ aw ta. Zanina zai in he inkhawm bana zaikhawmna neih a ni ang a, Mizo leh Mara combine-a he hmunah hian neih leh tur a ni ang. Hla a min hruaitu turte TC Pastor Biahlapy an ni chhunzawm ang a, chhituhpa leader Pi Nô K. Lallunghnemi, Secretary KNP Branch Kilkal a châ aw. Pathaotuhpa ṭantu Pi Nô K. P. Thangi, President KNP Branch Bemari. Bie reituhpa Reverend Jimmy S. F. Sachai, Administrative Secretary Tipa Pastor bia a châ aw. Biepipa, na sawzy kha a chadai la pachha teh tahpa a reih pazao aw. Mylâ Mydi dawh 6 nata minute 15 ta, he liana heta, bie achuna hnei pazao heih awpa châ aw ta, cha liata chhituhpa Pi Nô K. Zeihne, Treasurer KNP Headquarters Siaha a châ aw. Naktuk zinga Dar 6 leh minute 15 ah zing inkhawmna neih chhunzawm leh a ni ang a, chuta hruaitu tur chu Pi No K. Zeihne ni dawn a ni. Bireitupa, thusawitu tur Laisa Marilyn Beihal, Psychiatric Nurse, District Hospital Siaha a châ aw. A bipipa cha Krizyhpa Chhôhkha nata Palôhrupa Hrigia Pathaihna, Mental Health a châ aw. Eima vâhnei ngaita kaw ta, bipi pha ngaita kawpa, ECM KNP zy ta eima peimawh ngaita kawpa a chu pazao awpa châ pi ta, chavâna chata he daihti he papeipamawsa vâta, mylâ mydi ta thyu châ a chhuah ei sila, a ki ngaita kawpa ta a vy eima chhuah châ awpa châ sala, cha liana chata mylâ he zawpi thlahchhâna hnei heihpa châ aw ta, thlahchhâna bipipa a thyu khohpazy cha Secretary KNP Headquarters liata nama vaw pangia lymâ awpa ta, pahnosapa nata a hawhpa nama châ. Naktuk zinga pawh zing inkhawmna ah ṭawngṭaina neih leh a ni ang a, ṭawngṭai rualna atana thupui thawh duhte chuan zanin emaw naktuk ṭan hmain emaw thupui tur kha lehkha a ziakin KNP Headquarters Secretary hnenah in lo thehlut zel dawn nia. My a pakhyna dawh chaki nata khophipa ta dawh parao aw ta, chhituhpa ta dawh hrawpa ta a thao aw. Zing inkhawmna 9:30 ah dâr vuak a ni ang a, dar 10 ah chairman in a ding ang. Hla hruaitu tur kha TC Pastor Bial Hlapyte an ni leh ang a, hruaitu chhituhpa Pi No N. T. Sano, President Elect KNP Headquarters Siaha a châ aw. Pathaotuhpa ṭantu Pi No S. Mezi, Secretary KNP Branch Shama a châ aw. Sum hlanna, Pro Pastor Lalngurliana Khenglawt, Phura Pastor Bial, biatuhpa. Hlapy, New Late, T. Ferry nata Meisatla KNP Branch tawhta Khazohpa reithaina hla hnabeiseihpa a châ. Bireituhpa, thusawitu tur Laisa Ellen Hlychho, Coordinator, Social Mission and Development, ECM Assembly a châ aw. Bipipa thupui, Thyutlia hro leidia haipa he a chadai la pachha teh. Ṭhalai nun chhe mek hi um la chhanchhuak rawh, tih a ni ang. Byhnâ awna malsawm ṭawngṭaina Reverend F. Vanlaldika, Pastoral Coordinator, ECM Assembly a châ aw. Mylâ liana heta ryureina nata election hneipa châ aw ta, ECM Local Church TC liata châ aw, tanoh ta ryureina eima hneina su liata dawh chaki nata khophipa tawhta registration tao pathaopa châ aw ta, chairperson ta chhituhpa ta, mylâ he dawh hrawpa ta ryureina pathao nawpa ta a dua aw. Chavâna chata ryureina liata a hlaopa member zydua kha dawh hrawpa hlâta ryureina su kha tlôkhai awpa a châ aw. Mylâ he noh peimawh ngaitapa châ ta, KNP chhihthana bu ta a pasaipa hawhta, ryureina liata a hlao thei awpa zy kha eima hlao pazao lymâ awpa châ sala, KNP Headquarters OB zy, TEC member zy, Headquarters KNP Executive Committee member zy, branch chhituhpa vâtuapa, su thôh pachhaih ta su kha zy, eima pastor lapinô zy, missionary zy, nata chanô theologian zy kha machâ advisor nata eima ES kha cha, mylâna heta âmo kha election maniah conduct tu awpa ama châ. Chavâna chata mylâ ryureina liana heta pastor nata pro pastor zy kha ryureina maniah a vaw hlao awpa ta eima châ hawhpa a châ. Counter liana heta notebook nata pen 100 ta chalei theipa châ ta, bookmark 30 ta chalei theipa a châ. He notebook nata bookmark zy he TCKNP pakhypi a thei thlâh hana a châna vâna chata, eima zydua ta chalei cha eima chhuah awpa châ sala, notebook leh pen pawna cheng 100 a hralh a ni a, leh bookmark cheng 30 a lei theihin a awm a. Hei hi 59 ECM KNP TC hriatrengna souvenir a ni dawn avangin mitin lei theuh turin ka inngenin ka insawm a ni. Chavia cha eima pahnosa theipa châ sala, myhla tlamawzy a vaw y khiahtala a likawh liata daihti eima pie heih awpa châ sala, ei cha ly ngaita kaw ei. Atahmâ cha pathaona rai hria awpa ta Pinô L.C. Rita, TC member, eina pahrua tua aw. Khazohpa cha bie pathaihpa reina nata nathliena vaw hnei sila. Pathian thu thianghlim kan ngaithlak tur chu Thufingte bung 22 chang 6, bung 23 chang 13 aṭang chang 14 zawin. Khazohpa cha bie pathaihpa reina nata nathliena hnei sila. Biesozy bo 22:6. Hawtipa cha a siena awpa lâpi liana chata pachu la, ama châ tita chhao siesai aw vei. Biesozy bo 23 châ 13 tawhta châ 14 nata. Saw nawpa chho reina chalih sakha. Sômasi ta tu hra la thi tlôh leipa aw ta, sômasi ta chhei aw chi ta, chatanachata Sheol tawhta a hrona na pachha aw. Abeipa ta a bie pathaihpa eima reihpa cha eima zydua châta byhnâ miah pie mawh sy. Amen. Tahmâ thlahchhâna hnei sila. Hallelujah, rônahnazy, reithainazy, palyupalihnazy a to tlâh eima Paw vârâh liata chô nôchai, kyh miah pachâ ngaita kawtuhpa, atazâ taihta ECM KNP zy, Beipa daihti phapa maniah pie chi ta, daihti hu hipazy maniah pie chi ta, atazâ he su liata, nâmo reithai palyupalih thei awpa ta na chhihthana khochhi ngaita kawpazy miah na patosa heih vâta, châ ly hmeiseih pi ta na Sawchapaw Zisu Krista moh ta hmiatua chai ta lyna bie eima cha hlâ. Abeipa, eima taona do leipazy, eima tlô leinazy, eima sia leina hluhpizy a y aw. Cha zydua deikua na Sawchapaw Zisu Krista moh ta maniah ngiahthai la. Atazâ eima daihti he a thaona tawhta chhâna taih nâma ta maniah chhihtha la. Atazâ leituh awpa chhao Abeipa, a pachhuahpanohnazy, a thainazy, pahnonazy, nâma rônahna phualuahna châta na vaw hmâ awpa ta na ngiachhiena cha hiah pi ta. Cha hawh hra chata Abeipa, atazâ he su liata Mara vânô a vy pakhypazy pi he ngiachhie ngaita kaw ta, atazâ ta eima biepipa hmâpa heta, eima mo pakha no châ cha pathipalôhrupa a thie ta, nâma ta maniah na pahrâ awpa ta atazâ he na ngiachhiena cha hiah pi ta. Chatanachata Abeipa, atazâ eima pakhyna taopa nano nanopa hneipazy nata na reithaina hneimsa awpazy, nâma rônahna phualuahna châta miah na hmâpa awpa ta na ngiachhiena ku liata eima châpa ma pavaosa khai. Eima moleina nata eima paraona, eima pachâna do leizy maniah ngiahthai la. Cha zydua cha lyna bie reih chôta na Sawchapaw Zisu Krista moh ta na ngiachhiena ei cha hiah. Amen. Pinô Rita, na daihti pha ta na vaw pahrâ thei vâta eima cha ly kaw. Atahmâ cha hlâta chakaona hnei awpa ta, hlapy eima vaw hrua bâpa châ ta, tunah chuan zai rawngbawlna nei turin KNP Zaipawl kan lo sawm tawh ang a, ECM by KNP hlapy vaw hrua pi ta, âmo khai tawhta greetings zy eima hnathlie heih awpa châ sala. Atahmâ he ECM by KNP hlapy hlâta chakaona hnei awpa ta daihti eima vaw pie tua aw. eima châ ly ngaita kaw. Zanin hi MBKHP palai hmel hmu tura ka din beisei nia. An lo thleng thei em aw, an lo thlen chuan khawngaih takin in ṭhutna hmun te kan hre si lova, ban lo phar ula. Aw, a lawmawm e. Zanin MBKHP palai hmel kan hmu thei a, kan lawm hle a ni. Atazâ cha, aw, tunah chuan greetings LEK BKHP hnen aṭangin kan ngaithla ang a, engpawh ni sela, greetings an sawi hmain he laiah hian palai delegates ho kha an lo ding ang a, chu chu kan president elect khan thilpek a lo hlan dawn a ni. Assistant Secretary te bakah pawh sela, LEK BKHP palai te he laiah hian khawngaihin in lo ding ang a. Awle, tunah hian greetings sawi turin LEK BKHP palai aṭangin hun kan lo pe ang e. Zanin ECM KNP Inkhawmpui vawi 55-na a rawn inkhawm ECM KNP OB te, ECM Puipa, Pastor, Pro Pastor te, delegates te leh vawinia he inkhawmpui rawn chhim palai zawng zawng te leh zanina rawn inkhawm zawng zawng te, a hmasa berin kan Lalpa Isua Krista hmingin leh Lairam Isua Krista Baptist Kohhran Hmeichhe Pawl hmingin thinlungin chibai ka buk che u a ni. Inkhawmpuia tel tura LEK BKHP te, ECM KNP in min sawm avangin kan lawm em em a, phur takin kan lo kal a ni. Ka ṭhiannu, ka palaipui nen hianin a bul aṭanga tel kan chak em em a, niminah tluang takin kan rawn thleng a, Tisi khua fai em em leh mawi em em ah tlangval nula ten min lo hmuak a, thlen in ah te min hruai a, thlen in nuam tak te ah min thlen tir a, nizanah te pawh tui takin kan muhil a ni. Chuvang chuan lawmthu sawi tur kan ngah em em a ni. Chuvang chuan kan hmeichhe pawl chungah pawh palaia min ruat ah hian an chungah pawh kan lawm a. Zanin hian kan chairman te leh OB dang te pawh an lo kal chak em em a. Mahse kar leh ni 9 leh ni 10 hian rorel inkhawmpui te kan nei ve dawn a, inbuatsaih tur a tam avangin an lo kal thei lo a, an hmingin chibai kan buk nawn bawk che u a ni. Hun ṭha leh hun hlua min hruai luttu Lalpa chu fakin awm rawh se. Kei hi Ngurhmingliani Chinzah ka ni a, LEK BKHP a Assistant Secretary post chelh lai ka ni a. Nichinah khan ka rawngbawlpui kha rawn ding tawh a, ani kha Pi Ngurchhingi, Central Executive Committee member a ni. Nakinah thu ka sawi tawp lamah LEK BKHP in ECM KNP te inkhawmpui kan lawmpuina leh kan ṭanpuina thilpek cheng 5000 chauh pe turin helai aṭang hian Pi Ngurchhingi kha ka sawm ang. LEKB KHP rawngbawl dan tlemte ka han sawi ang e. LEKB KHP te hi nikumah khan Golden Jubilee kan lo lawm ve a, kum 51 kan ni ṭep tawh a ni. LEKBK kohhranah hian Pastor Bial 23 leh tualchhung kohhran 117 a awm a. Chung tualchhung kohhran 117 aṭanga 114-ah chuan LEKB KHP te hi a ding a ni. Kumin report rorel kar leh maia neih tur kan neihah chuan report rawn lutah chuan LEKB KHP te hi member 6016 kan ni a ni. Member 6016 zingah hian hmeichhe kohhran upa pali leh kohhran rawngbawltu 51 kan nei a ni. Nikumah khan kohhran upa hmeichhia kan neih belh a, kan lawm ve em em a, zanina KNP member te pawhin min lawmpui ka ring a ni. LEKB KHP budget pumpui hi nuai 50 a ni, kum 2022-23 chhunga kan thawh chhuah tur kha nuai 50 a ni a. January ni 23 thleng khan nuai 51 48,000 a rawn lut a ni. Heng nuai 50 aṭang hian unit tina thawh chhuah tura kan sem chhuah hi cheng nuai 17 leh 30,000 a ni a, hetah pawh hian nuai 22 leh 17,000 a rawn lut a ni. LEKB KHP member te hi kan inang lo a, a ṭhen chu nitin inhlawhfa te an ni a, tihan stage hrang hrang kha kan awm a, harsa taka thawhlawm thawh kan awm a, nuamsa taka thawhlawm thawh te pawh kan awm a. Pathian malsawmna leh kaihhruaina kan dawng a, kan budget te khum theiin tun kumah hian hun kan hmang mek a ni. Kan sum thawh chhuah dan tlangpui hi feh chhuahna te a ni a, chuan mimalin target te kan intiam a, chung target te chu kum tluan khan kan thawh a. Chuan LEKB KHP sum luhna pawimawh tak leh LEKB KHP te hna min thawhtirtu chu ni khat tha Lalpa tan kan ti a ni. Ni khat tha Lalpa tan tiin nitin inhlawhfa aṭanga sawrkar hnathawk ten an ni khat tha suma chantirin an rawn chhung lut ṭhin a. Kumin 2022-23 chhung pawh hian nuai 10 leh 41,000 he ni khat tha Lalpa tan tih ah hian a rawn lut a ni. Hmeichhe pawl khualbuk kan nei a, hengah te pawh hian in mamawh huna lo thleng a, thingpui inna te pawh a awm a, kalkawng in chawlh hahdam nan te pawh LEKB KHP te ṭanpui bawk siin lo lawi lutin rawn chawl ve ṭhin turin vawiin niah hian ECM KNP unaute leh ECM chhungkuate kan sawm bawk cheu a ni. Hmeichhe pawl angin thawktu pali heng hmeichhe pawl khualbukah leh hmeichhe pawl te hian puan kan tah ṭhin a, Lai Women Development Society kan ti a, chutah chuan Lai puan kan mamawh ang te kan tahin kan zuar ve reng a ni. Khang kha kan rawngbawl dan tlangpui a ni a. Kan rawngbawl dan pawimawh ber pakhat chu ṭawngṭaina hi a ni. Ṭawngṭaina hi kan tan thil ti thei leh Pathianin a malsawm ṭhin a. Chawnghei ṭawngṭai, ṭawngṭai khaidiat te leh inkhawm apiang te a ṭawngṭai rualna te hi LEKB KHP te hian kan ngai pawimawh em em a ni. Zaninah hian inkhawmpui hlawhtling tak tisa leh thlarauah Pathian malsawmna dawng turin duhsakna kan hlan cheu a ni. Inkhawmpui ropui tak in buatsaih a, inkhawmpui palai leh a chhimtute in kal ṭha em em a, in entawn tlak kan ti a, zir hawh ve ngei a, kan kohhranah pawh sawi darh a ṭulin kan hria a ni. Zing aṭangin rorelnaah te ṭawng zawng zawng hre lo mah ila, ban phara rorel nemnghehna kan ban kan phar te kha kan lawm em em a, nuam kan ti a. Naktukah pawh ban sang tawk tawka pharin rorelna tel zel kan la tum a ni. KNP Inkhawmpui 59-na thupui, Um la, chhanchhuak rawh tih thupui hi kan zavai atan malsawmin awm ngei se. He khawvel kan intlansiaknaah hian hmeichhe huaisen, Pathian ṭihna nena nung ngam, um tur dik tak um a, chhanchhuak tur, chhanchhuak thei turin, Pathian rawngbawlnaah hlim taka hmasawn zel turin duhsakna kan hlan bawk che u a ni. ECM, KNP leh LEK, BKHP te Pathian rawngbawlnaah hma kan sawn zel a, thawhhona nghet leh chak zawk pawh kan neih kan inbeisei a ni. Helai kan cham chhunga in mi dawnsawn dan te, in mi enkawl dan zawng zawngah lawmthu kan sawi leh a ni e. TC khua fai taka, tui taka kan mu hi experience hlu tak a ni bawk a ni. Lawmthu kan sawi seng lo a ni. Ka mimala nikum ECM Assembly-ah khan ka pasal Upa Lalthanfala a palai a, zaninah kei ECM KNP khawmpuiah ka palai ve thei hi Pathian malsawmna kan chhungkuain kan dawngin ka hria a, tiang hi a vang khawpin kan ring a, kan nupa a kan titina pawh min tihlim hle a ni. Le, khati zawng kha ka sawi theih ni se, ka rawngbawlpui Pi Ngurchhingi kha helaiah lo kal sela, ECM KNP aiawh kan thilpek dawngtu kha lo kal bawk sela, LEK BKHP-in inkhawmpui lawmpuina leh ṭanpuina cheng 5000 kan pek an lo hlan ang. In zavaiin Lalpan malsawm che u rawh se, ka lawm e. Pi Ngurhmingliani Chinzah, Assistant Secretary, LEK BKHP, in rawngbawl dan leh in relbawl dan ngaihnawm tak avangin leh in thilpek hlu tak avangin lawmthu kan sawi e. Atahmâ cha hlapy ta chakaona hnei awpa ta, Chapi hlapy, Chapi KNP hlapy vaw hrua pi ta, âmo vaw pazi awpa ta, Zyhno KNP hlapy ama vaw pachhuahna chhih aw ta eima vaw pahnosa. Tunah chuan zaia rawngbawlna zaipawl, Chapi KNP zaipawl kan lo sawm ang a, chuan sawm nawn ngai lovin Zyhno KNP-in an lo zui ang. Tahmâ he Chapi KNP hlapy vaw hrua haw. Pha ngaita kawpa, ia nama vaw paryhpa vâta, eima châ ly ngaita kaw, bie peimawhpa sâkha vaw phuah tua sala. Mylâ ryureina liata KNP Headquarters chhihthatuhpazy atlyna election hnei awpa châpa vâta, election miah hneikheituhpa ES in-charge KNP bô awpa ta, pastor nata pro-pastor zydua ryureina miah vaw hlao khai awpa ta eima cha hrua. Ku chabaipa he alyna pamosana châta, chyhsazy ta hmo niah ama vaw piepa nota, kuzy eima vaw chabaipa thiehpawzy thapi vei kaw. Eima vâhneinazy vaw y sala, taviazy, mylâzy hmo niah ama vaw pie heih tita la, eima zydua ta a parai ngaita kaw ta eima chabai bâ sa. Tahmâ cha greetings rei awpa ta, KPP eima vaw hrua tua awpa châ sala, ngiachhie ta ama rei hlâta, KPP na delegate sâ viapa na he liata a vaw pazia ei ta, Pi Nôsi Ngôbô ta, SAS paona vaw hnei ta, cha cha Assistant Secretary ta vaw bô heih aw. KPP na ngiachhie ta liata delegate sâ viapa na zydua kha bâ vaw pazia na. Tahmâ cha KPP tawhta greetings eima vaw hnathlie bâ awpa châ sala, âmo daihti eima vaw pie haw. ECM, KNP, pakhopi 59-na a vaw hlaotuh zydua, KPP mei ta anona cha hlâ ei, a za he thata vaw lô pi ta, keimo KPP he a vaw dao thiehpa, chatlupa ta thie lei lei châ pi ta, taza he kei ta vaw reih aw hlâta cha nâmo nama vaw no dao hmei aw kha pahnei vei chi ta, a chhihtha ru cha cha KPP vaw châ pi ta, cha hawhpa ama vaw châ nei ta, a za he KNP liata chhituhpa no zy, chatawhta pastor a châ lâpa no zy, chatawhta khitei tawhta pakhopi vaw hlaotuhpa no zy nama hmiakô liata he greetings reih aw vaw châ he, thata keimo pakha chôta vaw lô ta, ama secretary reih awpa hawhta kei vaw châ ta ama di cha mei, ama vy vaw sie ta chakao lâ no zy, na a u thie chai pi ma châ ta, na reih ngia thei la vaw ta ta, reih thai lei chô ta a vaw reih aw vaw châ ta, reih thai chi ma chô kha vaw chhu hlei ra na, Ama ku, nama ku nama vaw chabai kha, hmei pie vâ, maniah vaw pie ta, nama ku nama vaw chabai kha, a pareituh a baw vâ. Chavâta za he, bie reih awpa zy he, alyna bie ama reih awpa, khei khei nama cha hlâ awpa zy he, a vaw kha ha khei ei vaw tah ta. Châhrasala a hnei lâ tawh khiahta, pahrâ chi ta parei kha tao haw ta, he ta na za tah ta, a lâpa vaw châ ngâsâ. He pakhopi, ECM KNP pakhopi, ei sawpangawh ei chakina vâ, ama vaw hnei thei haw zy he, Khazoh ngiachhiena vaw châ ta, ama pahnei khai haw ta, Mara liata, hria chichi zy vaw aw vâta, a pha hlei ta, pakhopi zy he, hnei thei vaw châ khao lei ta, keimo KPP chhao, pakhopi nei papi he bâ pi ta, pakhopi vaw ta ryurei ta zy cha mei hla ta ta vaw hnei pi ta, cha cha nei ta, KNP pakhopi tisikhi liata runa chema ta, ama vaw hnei thei haw zy he, Khazoh ngiachhiena vaw châ, a bie mei tlao zy reithai ta mawh sy. Chavâta za he, a lâ khina, khei khina, cha vaw hlâ khei chema vei cha. He pakhopi ma vaw hnei thei haw zy he, keimo thatlôna, fena vâ châ leipa ta, ECM awnanopa a ei chai ta, kô pachâna rai a vaw hria tahpa no zy. He liana he ta nama hriana ta, nama taona zy, daihti khô cha khô chi vaw châ bâ sala, hmela daihti liata, nama biepi vâ, nama vaw tah vâta, a pananei ei kha vaw lâ ta, ama biepi vâ vaw tah hria ta. A chadai la pachha teh tahpa biepi he a pha ta cha, he tlu ta biepi vâ, pastor vaw châ tao lei ta, biepi vâ pha he pahnei vâ na, ama dei cha, a reih vâ pha chema ta, a tao dei cha ru kha tao ha. A tao ru chai u chu vâ vaw châ ta, châhrasala he biepi he, sânei ta, sâno ta, kô thu kô tao he ta, nama chhôhkha nei châ zy, ama khih tlâ, ama vaw vaw no zy, ama pha no zy, Korinth châ phaopa ei neina bei 4, châ 4 lei bie zy, atanoh he, he no zy chadai ta pachha pu aw he ta, ha he pathao patô vâ, ama biepi he vaw châ ta, he biepi vâ khei chi chema he, KNP zy ta, hmeiseihna kô ta, a chadai ta kô châ chô ta, atanoh, khao li dei aw vâ, Krista khaihna vâ ta ama pakhaihsa thei khao lei vâ, ama chhiepa pahneina khâchâ, ama liana ta, a châ hra haw vâ no zy pathla aw he ta dei cha, thata, ama chatô bâ aw vâ, a peimawh vâta, he biepi vâ hmâ he ta, nama local nei châ lei, chhôhkha nei châ lei ta, kô tei ti lei ta khao li dei vâ zy, ama pha no zy, ama vaw vâ zy, ama no ta no zy, atanoh, chadai ta patu thei hmeiseih aw he ta, a bie Khazoh ta, tha cha patlô sala, a ngiachhiena baona sôh zy cha pie sala, khao li dei zy hluhpi patu aw ta, a ngiachhiena a thei ta nama chô liata, Thlahpa Pathaih hmei tao thei cha nama chô liata thei ta vaw tlô mawh sy. Amen. A lâ bie, a hmela vaw reih kha greetings ta, a sing pi ri da châ vei maniah tah ta dei ta, ama dei cha hmela vaw reih kha, a sipa kha vaw reih ta, kei ki dei cha KPP thâtih he reih vâ aw tlâ vâ. Khi kha liata vaw padu pi ta, cha liata member he, sawthu châ vâ he, ama vaw sô chema. Pahrâ hleinei he tlâ pi ta, active vei vaw châ ta, cha cha haw chhao ta, pakhopi lei dei cha, ama hluh ngâsâ tao hra na, Chatawhta ama tao thipa aw lei liata ama bâ zy he chakari ta chata, ama dei cha 2022 liata kha missionary a khohne ama thlâ kha tao aw ta Chakma râh liata assembly ta maniah vaw pasai ta, cha cha tao khai pi ta, ama pahâpa khai he na tah kha, a za report a vaw pie khei cha, chavâta he pakhopi he, servant thlâh liata, baona thata do aw ta, KPP vaw ta khei khina a châ hlai, cha lâ ngâsâ ei. Tahmâ cha vârâh vaw tei ha pi ta, Abeipa reithaina ta, hla sâkha vaw sa pi ta, cha hla a vaw chalih tawh chata, receptionist nazy khata thyuna vaw ngiakhei chi ta, cha cha Pro Pastor K.T. Hrachai, Lôbô Pastor Bial biatuhpa ta hlâna ngiah hnei awpa châ. Tunah chuan kan zain Kristian Hlabu, Mara Kristian Hlabu, 474, Zisu kyhpachâna ngâchhih tahpa kha, hla chhihthatuhpa nazy ta ngiah vaw chhih thei sala, Abeipa reithaina hla vaw sa tua sala. Zawpi vaw tei sila, receptionist na kha ngiachhie ta, thyuna a vaw ngiakhei chi ta, Pastor K.T. Hrachai Lôbô Pastor Bial biatuhpa ta sawhlâna nia vaw hneipa. Abeipa lâ eima sôzaw hlâ awpa ta vaw hmâ sila. Eima Paw avâ râh liata chônôchai, kyhpachâna nata zawngiahna a chhâ thai leipa, châpho hluhpi ta he hawhpa daihti pha zy a hmâ thei leipa ama o hra liata, he liata vaw no zawpi ama pha vâ nama pie vâ châ leipa ta, nâmo tawhta ngiachhiena ngiachhie pachâna zy miah pateisa chi ta, he hawhpa daihti hi ngâsâpa hmâ thei awpa daihti phapa na pie heih vâna chata, na Sawchapaw Zisu Krista moh ta alao bie eima chakao hlâ. Paw tei tao theituh chônôchai, he khizaw liata ama o chhôh ta, baohna ama dao zydua he, nâmo tawhta baohna ama dao sai châta, chavâta chata chazâ daihti liata nâma chhâ awpa ma vaw lei ta, eima phana kha tawhta, bie chônôchai vaw chi pakhao pi ta eima vaw pahmaoh, a pathaih lei zy chai khiah cha, nâma ta nie pathaihsa bie la, nâma ta baohna zy maniah pie bie la, a vaw chituh no hei ta chhao, ngiachhie ngâsâ ta sapa thlahpa lâ liata baohna hluhpi na pie aw ta ama châta thlahpa kaw châ. Bie chônôchaipa, he ama su zydua ta he, nâma khinarâh kaona vâ nata na awnano zy hmophyna châ theina awpa ta, na Sawchapaw Zisu Krista moh ta na ku liata eima chakao hlâ. Amen. KBBB na kha hmo piepa maniah pie ta, cha cha vaw mipa ha hei ta tahmâ kha, la heta na vaw pie ta he, president ta eima ly kaw, eima ku chabai tua su va. Eima ly ngaita kaw na. Tlao 5000 dua niam vaw pie. Atahmâ cha bie reituhpa hruana vaw hnei haw pi ta, tazâ ta bie reituh awpa he Pinô Lin H. Ngôhei, Kôhlupi KNP Secretary nia vaw châpa ta, eima zydua ta eima moh nia pahno khaituhpa, Pinô Lin H. Ngôhei kha cha, tahmâ he nâ vaw hrua hawpa châ ta, atazâ greetings eima vaw reih hapa zy, eima vaw nathlie hapa zy, Abeipa bie pathaihpa zy nata reithaina hla eima vaw nathlie hapa zy, eima zydua châta Abeipa ta byhnâ miah pie mawh sy. Amen. Tazâ ta eima bie reituhpa ta bie reina a bie piepa cha sawzy, na sawzy kha chadai la pachha teh. Zanin a kan thupui tur chu I fate kha um la chhanchhuak rawh tih a ni ang. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla lawk ang u. Biesar bo 19, châ 18. Na beiseina y nona chata na sawchapawpa chho reih la, a leidia thlâh ha awpa ta pachâ kha. Beisei awma a awm laiin i fapa chu thunun la, boral mai turah ngai suh. Tahmâ speaker eima vaw hrua haw. ECM KNP pakhypi, ei sy pangawh nata ei chakina hmâ awpa ta, TC khi a vaw ngaituhpa, eima ECM liata eima nôpawpazy, eima delegates nazy nata, awnano machâ nata khichhôh machâ, KNP advisors zy nata, he su liata nô member ei vâ ngaita kawpazy, nama hmia cha vaw hmô ei nata, atazâ he su liata a vypa zydua ei chi, nama zydua ta eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. Zanina khawmpui rawn chhimtute, in zavaia chungah lawmthu ka sawi a, kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Rônahna zy, palyupalihna zy, reithaina zy, Abeipa eima Khazohpa hnohta tlyzaw ta y mawh sy. Amen. Atazâ he su liata a vypa zydua hnohta, Abeipa ngiachhiena zy, a kyhpachâna zy, a ypâna zy, a thlalôhna zy, a dyhna zy, nama zydua hnohta vaw y thlâh ha mawh sy. Amen. Eima pahno châpa hawhta, kô 20 nata 40 Siaha liata, KNP pakhypi ei 50 nata ei chariena a ly kawpa ta vaw hmâ pi ta, pakhypi eima vaw pai tawhta deikua cha, chyhsa zydua, Siaha chyhsa dei châ leipa ta, khizaw chyhsa zydua thlazohpa ta vaw y pi ta, COVID-19 ta maniah vaw pabua ta, he ECM KNP pakhypi 2023 he eima tlô thei khao tlama vaw tah pi ta, thlazohpa nata chalyupa ta, eima hmialâ daihti a sia nôpa ta hmô thei khao leipa ta vaw y hra ei sila, nata KNP chhihthatuhpazy, member hluhpizy ta he kô chhôh liata maniah vaw pahâsai ta, eima pachârôhna nata eima nôpawnazy Abeipa ta maniah pahnokhei ta, keimo sahlaopazy he chyhsa vâ hneipa châ pi ta, he pakhypi ei 50 nata ei chakina, kô 2023, TC khih liata eima vy thei thlâh hapa he, a rônah ngaita kaw. Abeipa chhihthana eima to zydua vâta, Abeipa moh cha reithaipa ta y mawh sy. Amen. Kum 3 chhung thlabar takin kan la awm a, COVID-19 avangin kan hmalam hun kan thlir fiah thiam lo va. Nimahsela, Pathianin min awmpui a, 2020 aṭanga kan thlir lawk, kan thleng thei ang em aw kan tih, fiah lo taka kan hmuh chu a takin Pathianin min hruai thleng a, hripui te Pathianin a hau reh a, vawiinah helai hmunah ECM KNP ten Pathian bia a, rorelna te nei a, intichak tawn leh tura min kaihruaitu kan Pathian chu fakin awm rawh se. Tichuan, zaninah hian helaia kan rawn kal hi a ropui ka ti em em a, ka ngai em em cheu a, a ṭhen chuan min hre tawh loin ka hria a, a ṭhen erawh chuan min lo la hre ve reng a, khawlaia kan inhmuh te pawh in innui suk a. Tichuan, zaninah hian in hmaah lungleng tak leh hlim tak siin ka ding a ni tih kha ka thuhma pakhatna ni se. A sanona lia, biehmia liata cha, atakô cha KNP secretary hawhta a vy thei khao leipa na ta, kô 8 chhôh, term 3 ECM KNP headquarters liata chakaona rai vaw hria na ta, kô 2020 liata nama hnohta alyna bie ei reih ta rawpa ta, liasa puana ta ei vy heih tawhta, nama hmiakô liata ei vaw duanona heta, kha kô chhôh zydua liata eina vaw dei chhyna ei chi zy, ei luh eina vaw palai tyhna ei chi zy, thlahchhâna ta eina bao tyhna ei chi zy, nama dei chhyna kônano kônano ta ei tohpazy vâ khata, atazâ cha ECM KNP headquarters liata ei hria lâpazy, KNP member Mara râh liata ypa zydua nata, ei viasa kyhna pachâtuhpa zydua hnohta, eima Beipa Zisu Krista moh ta alyna bie ei cha hlâ ei. Abeipa ta ECM KNP he chhihtha lymâ sala, eima biepipa hawhta, eima motto hawhta, pachhana rai hmo pha tao lymâ awpa ta byhnâ cha pie mawh ei sy. Ei biehmia sâthôhna liata cha, kô 2020 KNP tawhta ei vaw puasai tawhta, ECM Assembly ta MTC liata chakaona rai hria awpa ta na vaw so ta. MTC he eima pahno chô nata pangiasana ta, Maraland Theological College, ECM vaih Siaha liata vaw y ta. MTC ECM Assembly ta a paduapa he, eima awnanopa châta hmo peimawh ngaita kawpa, Abeipa bie liata ngiapâtuhpazy lathli by châ ta, a peimawh ngaita kaw, cha liata keima chhao chakaona rai vaw hria na ta, kô thôhna hmia vaw hmô na ta, chatanachata, he ei y chhôh, he liata kô thôh chhôh ei vaw yna liana heta, Abeipa bie a chu khopa hluhpi KNP zy ama y tahpa vaw pahno lymâ pi ta, Siaha khih chhôh liata cha, KNP member, CTH course eima tahpa, a chu papuapa hluhpi eima vaw hnei ha. Chavâta he atahmâ atazâ liata ei vaw duanona heta, MTC hmia cha vaw pahnosapa ei na ta, vaw pahno via u la, Abeipa bie a chuna kyh liata, nô ahy rai Abeipa bie a chu khopa châta cha, thla 6 course y ta, cha liana chata a chuna nama hnei thei lymâ aw tahpa kha a vaw pahnosa pi ta, cha hleikhô ta, eima sawnazy atanoh ta biepipa hnei pi ta, eima mokhâ ngâ haipazy, py 12 patlôpazy châta cha, BTh, Bachelor of Theology, a chu theipa châta, a chu awpa ta nama sawnazy nama vaw tua awpa nata, Abeipa awnanopa pahnopa, Khazohpa a chakao khopazy cha he liana heta, chakaona hneipa ta nama vaw pachhuahpano lymâ awpa ta, atazâ he a vaw hrua pi ta, cha dei châ leipa ta, MTC châna heta, KNP zy ta ku thata vaw pathlei chi ta, sôh lâta zy nata a pachaipa ta town chhôh liata zy chho chi cha, tlâ rai hriapa nata eima ngiapazy chhopa ta eima peimawhpazy vaw tao lymâ ei chi ta, eima châ ly ngaita kaw. Ka thuhma pahnihna kha, KNP-a ka awm laia ka rawngbawlpui duh takte, KNP member-te, khami hun chhunga in mi ṭawiawmna te, in mi finchhuahna te, in duhsakna te avang khan zanin hi lawmthu sawina hun remchang tak niin ka hria a, in zavaia chungah lawmthu ka sawi a ni. Tichuan, a pathumna atan chuan, MTC hmelhriattir cheu hi ṭhain ka hria a. Kum 3 chhung MTC-a ka lo awm hian, KNP member tam tak Pathian thu zir duhte in awm tih kan hria a. MTC hi Pathian thua kan thluak bur a ni a, finna min petu a ni a, rawngbawlnaa Pathian thu min zirtirtu a ni. Chuvang chuan MTC hi lo hmelhriat ula, Pathian thu zir duh, CTH course, Certificate of Theology thla 6 course kan nei a, chu chu KNP hruaituten in zir duh a nih chuan remchang a awm reng e tih kha kan inhriattir a. Tin, in fate pawl 12 pass tan, rawngbawlna, Pathian kohna hria tan, Bachelor of Theology kum 3 course a zir thei bawk e tih kha kan inhmelhriattirna ni se. Chu mai chauh chu ni lovin, MTC tan hian nu tam takin KNP branch leh mimal chhungkua te pawhin tha leh zung sengin, sum sengin, ṭanpuina tam tak an rawn ti tawh a. Kan lawm em em a, lawmthu MTC aiawhin leh ECM Assembly aiawhin lawmthu ka sawi takzet a ni. Tichuan, a hnaivai bera kum thar, session thar aṭanga donation ropui tak kan dawn leh tur a awm a. New Siaha KNP te chuan main gate min siamsak, Jubilee hriatreng nan project an rawn siam a. Chu chu zaninah hian sawi chhuah ṭhain ka hria a, kan lawm em avangin chu chu zaninah ka lo sawi tel a ni. Tichuan, kan hmalam hunah MTC Pathian thu zirna a kan ṭan ho theihna chu project te neiin emaw, in KNP branch-ah engemaw tak ṭawngṭaina leh thiltihin a ti thei reng e tih kha kan inngenna leh kan inhriattirna ni se. Chu chu ka thuhma atan kan sawi a ni e. Atazâ ta eima BPO pa cha, eima chhihthatuhpazy ta ama vaw reipa hawhta, na saw kha a chadai la pachha teh, biesozy 2022 châ 6 nata 2023 châ 13, 14zy kha châ ta, Abeipa bie eima nathlie hapa kha vaw rei chanei heih tua sila. Hawtipa cha a siana awpa lâpi liana chata pachu la, ama châti ta chhao siesai aw vei. Naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula, a upat hun pawhin a thlah lovang, a ti a ni. 23-na liata cha, sawnawpa chhoreina chalih sai kha, sôsi ta tu la thi tlôh leipa aw ta, sômasi ta chhei aw chi ta, chatanachata Sheol tawhta na pachha aw. A hrona na pachha aw tahpa eima biepipa cha, he leipa chôta eima chairperson nata eima chhihthatuhpazy ta ama vaw reipa kha vaw ngiapâ pai sila. Biesozy 24 châ 11-na, thi awpa ta pachhapazy cha, thi awpa ta chhihthapazy cha pachha la, thi thlâh ha awpazy cha pachha thlyu teh. He bie he eima sawnazy pachhana awpa ta, atakô liata biepipa rônah ngaita kawpa KNP zy tao awpa hmiasaih eima hneipa vaw châ ta, he bie za pachai sila, a bie chhôh tawhta eima reipazy kha, he hawhna heta za pachai sila, eima sawnazy cha ahy maw, na saw cha ahy maw, i fate kha, i fa chu tunge a nih? Eima sawzy he ahyzy ma ama châ? Nô a vy pakhypazy châ pi ta, pawnazy vaw y hra ei ta, âmo chhao saw hneipazy a hluh via vaw châ ei ta. Cha hawhpa nota, na saw cha ahy maw tahpa he hiahrina liata eima hiahri khiahta cha, nôzy châ pi ta cha, eima saw cha eima pyh chhôh liata, thla chaki thla hrawh phaoh pi ta, cha tawhta saw vaw hnei pi ta, hawti vaw châ ei ta, vaw lai ta pi tlôh, ama vaw châ lymâ. Chanazy cha ei saw, keima ta ei sapazy cha ei saw ama châ, nâma ta na sapazy cha na saw ama châ. Anodeikua he KNP hawhpa liata eima vy no, biepipa rônah ngaita kawpa tao awpa hmiasaih hneipa ta eima y no heta, na saw a tahpa deikua cha, thyutliapa hawtipa tawhta thyutliapa taihta, eima sawnazy he, na saw ngâ la, na sapa ngâ la kha châ khao leipa ta, eima sawna thyutliapazy he pachha ama ngia ngaita kaw na tahpa he, he na saw kha pachha la, na saw kha a chadai la pachha teh tahpa lia heta, na saw cha eima sawnazy cha, eima mothlawh ta za pachai sila, nâma saw ngâ la ma na hmô aw, keima saw ngâ la ma ei hmô aw tahpa deikua cha hiahrina lai kawpa châ ta, heta a chhuahpa deikua cha, eima zydua ta eima saw, hawti taihta laichaipa tawhta, taihta eima râh chhôh liata zy he eima sawzy ama châ. Tute nge ei fate chu, nu tan chuan kan fate thla 10 chhung kan pai a, kan hring a, an lo seilian a, chungte chu kan fate an ni. Ka fa chauh ka thlir chuan ka mitthlain ka fa kha ka hmu mai dawn a ni. I fa chauh i ngaihtuah chuan i fa kha i hmu ve mai dawn a ni. Amaherawhchu heta i fate kha um la chhanchhuak rawh tih ah hi chuan kan fate, kan ram chhung, kan Mara ram chhunga kan fate, nausen aṭanga puitling thleng ṭhalaite kan fate an ni. Chungte chu um la chhanchhuak rawh. Chanazy cha a chadai ta pachha awpa ta, Abeipa ta biepipa rônah ngaita kawpa maniah piepa a châ. A chadai la tahpa he zaw, ahy ma eima chadai tyh? Tute nge kan um ṭhin? Kan hnunga rawn kalte kan um ngai lo va, kan hmaa chak taka kalte chu kan um ṭhin a ni. A kal a nih chuan kal chungin ka um ang a, a tlan a nih chuan tlan chungin ka um dawn a ni. Eima hmia liata a sie leipa, ei kâ liata tlyma, keima ro ta tlyma a siepa cha, a chadai beih ma pi. Eima hmia liata a râ hapa, pha a ru kawpa, ei pha thei leipa tlyma, ei pha thei leina chôta pha awpa ta ei chadaipa zy kha na, a chadai tahpa heta a chhuahpa a châ. Eima sawnaw zy cha, eima chhôhchhipa châ ei ta, ahy ta ma pachha hlei aw. Râh hro lâ tawhta a vypa ta maniah ama vaw pachha pa aw ma. State hro lâ tawhta zy, su nanonopa tawhta zy a vypa ta maniah ama vaw pachha pa aw ma, maniah pachha pa aw vei ei. Chavâta he biepi ta a chhuahpa cha, ama nô zy he eima pie a dai ha na, a chadaituhpa châ awpa he a ngia ha bâ na. Kei chakâ ta, sie papua ta, a râh ta a chadai awpa he, eima biepipa ta a papeimawhsa ngaita kawpa a châ. Kan hmaa kal, kan um phak theih lohte, a um um ngaite an awm tih hi a chiang a ni. Kuminah hian heng thupui, he thupui ropui tak kan neih hi um ngai an awm a ni. Chung kan um turte chu kan fate, kan hmaa chak taka tlante chu um turin KNP thupui hian min cho hle a ni. An nu kan nihna angin ram dang, mi dang, hnam dangin min rawn chhanchhuah sak dawn lo va, keini ngei hi kan pen chhuah a, kan um a ngai a ni tih zanin thupui hian min hrilh a ni. Tichuan, kum 1950 chho aṭangin kan thupuite kan thlir let a nih chuan, thlarau lam thil, Kristiante ina kan rinna tihchak nan thupui hrang hrang kan inkhawmpuiah te khan kan hmang ṭhin a ni. Chhandamna tih te, rinna tih te, Pathian lo kal lehna tih te, kan thlarau lam nun min tichak theitu tur thupui kan hmang ṭhin a ni. Atanoh kô 20 nata kô 30 tawhta pathaopa ta deikua cha, social gospel eima vaw hnei ha ma cha maw. Keima ngâ lâ tha a patlô awpa kha a peimawhpa vaw châ khao vei. Mahni chauh thlarau lam nuna intihchak kha Pathianin a tawk a ti tawh lo a ni ang. Pen chhuaka social gospel, kan fate, kan khawtlanga damlohna te tidam turin KNP te min phut a ni. Pathian phutna hi a va ropui tak em. He chakaona rairuna ngaita kawpa he, kei chakâ awpa ta, thlahpa lâ hro liata tha eima vaw patlô hanapa zydua kha atanoh cha, khih tlâh liata eima social life, social gospel eima tahpa, eima khih tlâh châta kei chakâ papua bâ awpa heta, biepipa a rônah ngaita kawpa eima hneipa a châ. Eima vaw reih hapa hawhta, cha eima saw, eima pha thei khao leipazy a chadai a byuh hapa cha, khâpa vâta ma cha, khâ vâta ma eina râh sai ha, ka fate chu engatinge um a ngaih tâk, engatinge ka sîrah a kal ve mai loh, ka rualin engatinge a kal ve mai loh. Ei ro ta khazia ma sie thlâh ha vei, a râna châpa y chei ngei aw. Khâpa ma a râna châpa, khâpa ta ma pamô ha. Ei saw cha khâpa vâta ma a chadai a ngia ha, a châpa hluhpi y thei aw. He eima saw eima tahpa liata heta, biepi hropazy eima mona liata, thyutliapa hro a chadai awpa peimawhna zie zy chhao y ta, ano deikua he eima saw eima tahpa heta, a awna chhôh a kaw kaw vâta, keima ta a kawpa vâta ei vaw y tlamawpa chhao ta, nama pachâ thai awpa châ sala. Khih tlâh hro liata, eima sawzy chadai a byuh ngâna taihta, ama hro maniah parai hatuhpa a ypa he khâpazy maw eima tah khiah la, kô hluhpi y thei aw, kô no ta vaw reih tua sala. A sâkhana liata cha, khizaw hmasiena, social networking media, atahmâ hlâta eima hmo maniah tlôtlupa, thaina sona a sâhpazy ta maniah a tlô thlupazy he, eima pachâ khiahta cha, eima sawnazy maniah paraipa ta, maniah a râhsaisa lyu hapa, a chadai ngâ awpa taihta maohphaohna eima hneipa a châ thlyu aw. Eima daihti liata za pachai sila, keima kô hawhpa rachhôhpazy ama y ta châ khiahta la, chyhsa vâ hnei kawpa râh kha lâta eima châ ta pahno ta, radio a ypa thei ma nata, television a ypa thei ma nata, telephone a y leipa a thei ma nata, telephone landline eima tahpazy a thei ma nata, black and white zy vaw sie ta, smartphone zy vaw hnei pi ta, cha liata chhao chata internet, 2G, 3G, 4G, 5G kaw hnei heih awpazy dua hmo liata eima vaw dua hai. Râh thokha liata cha, pahypa châta, cha cha hmâpa châ haw, cha hawhpa khizaw liata, eima sawnazy a chareipa châ pi ta. Keima ta ei pahnona rakha liata cha, thuarina ama tu ei ama tah tyh. Cha thuari tupa cha khâ maw eima tah khiah la, chhiena kyhzy y ta châ khiah la, khataih department lâ zy tlyma thuari ama tu tyh. Chalei ta, zikana Mara tahpazy châ heih tyh. Kum 40 aṭanga kum 50 vel tan chuan thil han thlir let ila, kan naupan aṭanga tun thleng hian thil tam tak kan paltlang a ni. Radio, television te, telephone awm lo te, a rawn awm te, black and white phone te, smartphone te, chi hrang tam tak a awm a ni. Chung ho te chu kan nang hman a, tunah chuan 5G internet kan ti tawh a ni. Chutiang khawvelah chuan kan leng a, zaninah pawh hian phone keng zawng ban phar teh u ti ila kan phar deuh vek ka ring. Chung te chu kan fate min hruai chak taka min tlansan tirtute a ni mai lo maw? Keimo eima daihti nota la, sâkha ta vaw reih tua sala, New Colony liata y na ta, Lalringa Video Hall, KTC Video Hall tahpa pahno mapazy kha nama y tlyma. Cha hawhpa vaih liata ypa châ pi ta eima palai kaw hra. Zâ chareih tlyma, hâta kha ta kha tlyma, LR Hall, Video Hall tah pi ta, ngai pi ta. Cha liata film mopa ta, love story film, thla thôh rachhôh papuai ta, a lo vei ma ha ngâ hla. Cha cha eima mopa dei châ leipa ta, a chhôh la chhao ngia thei lei pi ta, a ry tawhta, siphia tawhta, khao tawhta zy mo paru tyh. Kei vaw mo bâ hra aw, na vaw tlei bâ tyh, kei vaw mo bâ hra aw tahpazy. A châ ta cha, ka pu, khawngaih takin cheng 5 kan nei a, mi pathum min luh tir rawh, zy eima tah tyh. A châ chy ta zy miah pangiasa ei ta, eima vaw puan ta, eima ngia pachhihpa la tyh. Tlao pangawh pa hria dâh la chhangthawp kha vaw chalei sila pha via va zy eima tahpa la heih chu. Kha hawhpa daihti liata y pi ta, palôh hru kaw vâta, palôh mo kawpa hawhta y pi ta, atanoh deikua cha eima sawnazy vaw pie ei ta. Ama vaw pie vâna ta, thla no thla thôh, ama palôh a ly uama vaw pahno ha ama tah ta la, kei sawna chhao châ hla. Mydi ama vaw hra vâta khâ ma ama tao ta khiah la, lyhua la tam pazu pathâ lymâ, khâ ma ama tao ta khiah cha telephone lam tlua, mobile. Cha hawhpa khizaw liata eima y, cha nona chata, a chhiena sai reih lei vâna ta, a phana hluhpi a y. Covid kô vaw châ ta, online class vaw châ ta, khihpi lia zy nata, network ta patu phana rakha liata cha, telephone ta class kiapazy vaw châ hripipazy vâta. Cha leipa ta biehrai a chupazy châta chhao eima pahno khohpa maihta hmô theipa vaw y ta. Achuna liata eima pahno thai leipa hmôpa vaw y ta, thâtih pahno nawpa ta zy, zikao râ nawpa ta zy hmo hluhpi châta phana y, cha ro ta deikua cha a phaleina vâ hluhpi a y. Cha hawhpa liata cha a phaleina vâ, point thôh point palih ta vaw reih tua sala. He internet hmo, khizaw hmahsiena media ta maniah a tlô thlupa cha, eima thyutliana zy hro a thla ta, daihti sona a pahlei. Ama khoti ta âmo ei ta, ama khoti ta thyu ei ta, chhôh nata zâ a palie ta. Nie daihti y khao leipa ta, daihti sôna chhao vaw y khao hra vei. Cha hawhpa khizaw liana chata eima vaw charei ha. A sânona liata cha, Khazohpa hropa hawhta pachâna khiah ma ta ngâ awpa hluhpi y. Abeipa na Khazohpa cha na pathipalôh tlokhuh ta, na tlahmipa tlokhuh ta na chhy awpa na châ. Eima palôhru zydua Abeipa bie eima piepa hlâta cha, eima palôhrupa zydua liata khati ma message eina vaw palie aw, khati ta ma news thiehpa vaw tlô heih aw tahpa zy ta eima hro liata thata maniah a parai. A sâthôhna liata cha eima culture a di sao ngaita kaw. Thyutliapa zy, eima râh liata khihpi nata thotlâh pahrua thaipa chhao byuh khao vei. Khatai su lia rai ta a lyu khai hapa. Eima tobinapa zy cha, laihsa nata satlia zy. Eima sie tyhnapa hlâta na sa viapa ta zy. Eima tao tyhpa, eima hrozie tyhpa hlâta a thla ngaita kawpa zy ta eima hro vaw thla ta. Eima tobina zy, eima taozie zy, eima hrozie zydua panano. A sâ palihna liata cha video phaleipa, nothla phaleipa hluhpi internet a vaw sâ nata vaw chatliana liata vaw y lymâ. Cha hawhpa zy chata, eima sawna zy he khatlu ta ma a parao tahpa eima moh khiahta cha, eima sawna atahmâ ta hawtipa zy ta, keimo hlâta hmâ sie ta, keimo hlâta ama thaipa hluh ta, keimo hlâta ama pahnona kaw ta a sâ ta. Eima tao thai leipa hluhpi zy eima saw kô hrawpa zy ta ama vaw tao thai khai ha. Cha hawhpa khizaw liata ama ypa ama châ vâta, a peimawh ngaita kawpa cha, nô KNP zy chhao heta, eima pachânapa zy he, a o lô ta ta pasiesa thlâh ha leipa ta, kei chakâ ta sie papua awpa he a peimawh ngaita kaw. A point laipa sânona liata cha, paritheipa ta eima râh liata thata maniah pabua. He paritheipa ei biepipa ta a o kaw kaw na ei tah ngâpa cha, ei reih hlâta first point kha vaw reih pathi tua sala. Kan ram hmasawnna ina a tihbuai, kan fate thla 4 thla 5 vel aṭang chuan kan social media, kan hmasawnna nasa tak hian, nasa takin kan fate nun min control sak a ni. Khawtlang nunzia te, hun hlutna te a thlak a. Kan fate rei tak tak an meng a, zanah an meng a, chhunah an tho va, an chaw ei hun a inthlak a, chhungkua pawh kan inbe hman mang lo a ni. Tichuan, heng social media, internet khawvela kan len avang hian Pathian dang kan be ta emaw tih tur hial khawpin Pathian rilru leh tih tak zeta betu tur te hian kan thlarau lam nun aiin zing kan thawh veleh kan ban hmasak mobile a ni a, mut dawna a hnuhnung ber mobile a ni a, kan nun hi min control a ni. Pathian ina control tur kan nih laiin mobile hian nasa takin, kei pawh ka bang bik lo, ka fate pawh an ni tho, chutiang khawvelah chuan kan cheng mek a ni. Tichuan kan culture, kan nunzia te, kan tihphung te, kan tih ṭhin te chu heng ina, heng mobile, social media aṭanga kan hmuh te hian nasa takin min tihdanglam sak a ni. Tichuan chu mai chauh pawh ni lovin video ṭha lo, thianghlim lo kan tih tak tak te, nu te pawhina kan en ngam lo tur te kha kan fate hian an lo en ve mai mai ṭhin em? Heng te hian kan nun hi min chawk buai nasa em em a, kan fate hi um phak lo tur khawp hian kan hmaah hian an tlan a ni. Chungte um pha tur chuan keimahni chauh ni lovin, kan fate zirtirna chauh ni lovin, keimahni pawh hi kan intihchak thar hi a ngai em em a ni. A pahnihnaah chuan ruihtheih thil, zu leh drugs tam tak, zu aṭangin a inṭan a, tunah chuan number 4 a ni tawh a ni. Kan khawtlang nun, kan Saiha khawpui te kan en chuan, khawlaiah kan han chhuak a maw, kan ṭhalai hmeichhe naupang te te te, tleirawl te hian Kan mithmuh reng ah pawh hian an inlei tawh zuk nia mawle. Pawisa an inpe mai a, a zuartu in a pe zawk a, tunge ni pawh kan hre lo, kan kal bo va, mitmeng fim lo tak tak. A rilru nat thlak em em a ni. Heng te ka ngaihtuah chang hi chuan pen chhuak a, thawk chhuak a, um tawh tur hi kan ni. Eima râh liata eima moh khiahta la, cha cha Siaha khihpi liata dei chhao châ vei. Hmo chatlie ta eima pahno khai. He liata a vypazy chhao pi ta eima pahno aw. Eima thyutliana kô tlôh ma leipazy ta, Abeipa bie pachâ ta hmo phapa tao ta, nothlah phapazy, a y tlakaipazy chhôhkha nata taohla ta cha, khih lia liata pari theipa nata, a luapa nata a chaleipa ta, eima daihtizy hmâ ba. Cha pari theipa ta cha, eima chhôhkha he maniah parao ta, nô maniah papao ta, eima pachânazy chhao, nô nata pawzy châ ta, nôpo chhi ngaita kawpa cha, cha dei châ leipa ta, chata a sa papuapa cha, hri nata iah pha leipa, chung yna a ken tel chu, natna hrik mak pui pui kan hriat ngai loh te, HIV AIDS kan tih te leh kan hre zawk ang a, ka sawi tam lo vang a, chung te pawh chu a keng tel a ni. Tichuan thlabarin kan awm a, mangangin kan awm a ni. Kan fate avangin nu leh pate kan rum a ni. Cha hawhpa ta eima y no ta cha, kheihta ma eima pachha aw tahpa he atazâ, nô he liata a vypazy pi heta eima pachâ peimawh awpa a châ. Engtin nge kan tih tâk ang, engtin nge kan chhanchhuah tâk ang? A sâkhana liata cha, nô nata pawzy he eima hria parao awpa he a peimawh ngaita kaw. Nônazy atazâ a vypazy, nama palôhru ta vaw pachâ u la, keima hawhta nama châ tlyma. Thlahra vaw pho pi ta eima vaw sa va la, ei saw kaw chyhsa ta a hmichhie nata hrei sala, keima châta la number 1 hmi pha chaipa na tlâ châ pi ly. Keima ta vaw lai viai ta, kô 2 kô 3 vaw chai ta, rei a ngia vei ta nata, nônazy eima do leina y heihpa cha, keima ta ei saw kai ki mi awpa kha la ei khoh la ha. A paw ta a tah awpa tlyma, ama nô ta vaw tah awpa tlyma, ama paw ta vaw tah awpazy tlyma la pasai tlâ pi. A do tlyma. Khazia maw eima tah khiah la, he liata thlahra ei phopa, sâhpi ei pazysa, ei theina dâh hawhta ei mopa kha, keima châta la vâ liata awsi hawh tlupa ta ngiapa na châ. Chata chyhsa ta ama vaw tah awpazy la eima pasai rai rai vei. Cha eima pasai leina pa cha, a vaw sie via nata deikua cha, a paw, a chhôhkha chi leina pazy lâta vaw pua ta, nôzy rei la kô 14, 15 tai la a rakhapa ta miah ngia la, eima châtuhpa khata, eima khokheituhpa khata, eima rei a rakha ta ma vaw ngia. Hria paraona vaw y khao vei. Nô ta a châ nata paw ta ra ngâ, ra hrasa lei zy khao leipa ta, cha hawh chata kaw laiseih lai ta, kô 20 kaw khô ta la, paw chi khao leipa ei ta, nô chho chi cha, a via rei ta cha ka ha ama tahpa hawh deita tlâ vaw châ. Saw ta nô vaw chi khao vei. Cha hawhpa vaw châ ta cha hria parao leina, nô ta zy cha kyh eima pachâna pai tlô leipa ta, a chareipa chhao ta ha hnoh lo pi ta, a ru ta lâta zy tlua pi ta, hria paraona y khao leipa ta, nô nata paw maniah za pakao khao leipa ta, cha liata chata eima râh liata nô hluhpi zy he eima fail pa ta ei pahno. Cha hawhpa zy cha, na saw kha a chadai la pachha teh. Nama saw kha la pha hla ngâ, na saw kha pachâ la pha hla ngâ aw. Eima sawnazy eima pachâ tita deikua cha, eima râh a rô tlô he zy. Cha hawhta châ khiah cha, tao awpa eima hnei. A tao pathi awpa eima hnei. Nô thyutlia viapa saw a pyhpazy eima hnei ta châ khiah la, eima sawnazy tleirawlpazy, hmo pha lei ama tao pathleipazy vaw khiah la phih lei ta, a parao ta hria parao awpa he, a chhuah ta a thiehpa ta hma eima la awpa he a peimawh ngaita kaw. Kan fa kan hrin te, kan ramah hian ka ngaihtuah ve neuh neuh ṭhin a leh, nu ho kan han awm khawm a, kan han share te hian, kan han sawi ho te hian, kan fate hi chu miin hmelchhia ti mahse an ṭha ber reng tho va. Tichuan chung ka fa hmelṭha ber chu, keiin ka hauh te, keiin ka lo sik te, Kei'n ka lo ben te kha chu ṭha ka ti mai a, midangin an rawn ti ve erawh kha chu kan phal ngai lo a ni. Kan fate kan ṭan hlur a ni. Tichuan a han ṭhang chho va, nu leh pa lungrual lohna te a enkawl an han nih kha chuan, inhlauh lo tawnna te ti khan a ṭhang chho zel a. Nu te chuan kum 20, kum 30 an tlin chuan kan ngam leh tawh si lo a ni, kan mangang leh a ni. Chuvang chuan zanina rawn kal te, hemi point aṭang hian kan tu leh fate, kan fate naupang deuh zawk lo pawm te kan awm ang a, upa deuh zawk nei te kan awm ang. Lungrual taka fate zilhau a enkawl hi a pawimawh em em a ni. A sanona liata cha, eima sawzy pachha awpa ta, kei chaka pathaw a dai hana, fate uma chhanchhuak turin kan pen ṭan hi a ngai tawh a ni. Helaia ka rilrua lang lian em em chu, fate a uma kan um hi chuan kan um pha lo mai ang tih te hi a hlauhawm a, tlan khal te hi a ngai tawhin ka hria a ni. Eima sawnazy, eima chadaipa heta cha, phalei pathleipazy heta eima y aw tahpa chia chhi ngaita kaw. A râhkha awpazy he a byuh hapa. Cha cha kei eima chakâ nawpa liata heta kheihta ma eima tao aw tahpa he peimawh ngaita kawpa nônazy cha. Eima râh liata awnanopazy ta he KTP nazy ta SYC zy vaw hnei ta, nônazy, thyutlianazy thlahchhâ nawpazy vaw tei ta. Assembly ta Agape Home zy vaw padua ta, KNP ta GCH zy vaw padua pi ta, eima sawnazy pha nawpa sai ta hriapa cha, he kyh liana chhao heta, nônazy he kheihta ma kei eima chakâ papua aw tahpa he a peimawh ngaita kaw. Eima sawna paritheina sei liata a tahpa hluhpi zy y heih ta, he nazy hi chhoru pachai hawhta zy eima pachâ khiahtala, eima nozy zata eima palôhru ri zy thei ta eima cha y ngaita kaw. Hrisâ kha hawhta maniah tlô thlupa na châ tahpa chhao heta eima py awpa peimawh ngaita kaw. Dawhty zy ta cha cha ama reina zy a châ hra. Cha hawhpa paritheina sei liata, eima sawna kô 15, 16, 17, na saw kha a bâ ngâ vei lei. Cha hawhpa ta a ypazy chu na eima râh liata ama hluh haw. Agape manager ta miah eina chhopa cha bie lô haw eima reina liata, ama sawnazy he, nônazy pawnazy ta Agape Home liata ama vaw sona tlâ hela a hawhtuh ha tyh na. Ama phi theina rakha phi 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 ta, ama phi thei khao leina lâta a zu tyh e. Cha nata chala a vaw hawhtuh ha tyh na, a rairu kaw tyh na. Âmo chhao tlâ awpa kha kaw ei ta, Agape Home liata zy vaw ngia ei ta. Ama sapa ta a haw hapazy vâta, diapai zy kia pathlapa ta zaw pathla ei ta ama râ heih tyh. Cha hawhpa hluhpi zy cha eima râh liata ama vaw y ha. Cha hawhpa zy pachha nawpa ta, nô nata paw zy ta eima tao thei khao leipa Agape Home zy eima vaw hnei ha. He liata chhao heta a râhkha awpa ei vaw tahpa kha, kei chakâ ta hmotaopa ta, eima thâ nata eima zô nata eima sôh zy hropa heta kei eima chakâ awpa he peimawh ngaita kaw ba. Eima sawnazy ta, khei he sâ pangawh, khei he sâ noh, noh chareih ta a hawpazy ama vaw y ha ba. Cha hawhpa ta eima pie tia leipazy cha, saw a pha thlâh hapazy châta cha, pie papua awpazy a vaw ru ngaita kaw tyh. Pachâna chhao pahno phapa châ vei, a tyhtuhpazy châta cha ama rô. Atanoh he su liata a vypazy he, challenge ei vaw tao kha ngaita kawpa cha, Siaha tawhta vaw siepa zydua kha, Agape Home liata donation box zy ama vaw patao ha. Kha liata zy khata, ei sawnazy pachha nawpa ta, ei pathlah hra tlyma, a pathlapa chhao hluhpi y chi ta, driver ta motor a paduasa lei vâta, kha kaw ta pathlah leipazy chhao hluhpi ama y aw. Eima sôh hropa heta, pathao tua tlai su. Cha liata challenge ei cha pie khopa ei cha, zero khi cha piapa zydua ta la nama liana lâta tlao hra sai cha by liata kha va pathlah tua u. Atanoh sâ noh hlei vaw tlô pi ta tlao hra sai pathlah khiah thy noh tlôpa ha. Zero a mo bu vai thei a cha pia leipazy chhao ta, noh tla la sie hawpazy chhao ta, a he he la, mo pakha tlao hra ta, 100 ta, 500 ta, 1000 ta, Kei chakâ pathao hra tua rai sala nama tah khiahta la, paphao hlâ tu. Abeipa chakao ta, eima sawna zy, pha nawpa nata, hro nawpa, pachha nawpa heta, thokha hluhpi ama rô ha bâ pa he, keima saw châ lei vâta ei chalih thlâh ha nawpa daihti châ khao leipa ta, a practical ta pathao tua ei su la tahpa he, ei cha challenge kha ngaita kaw ei. KNP ten kan fate chhanchhuak tur hian sum senga, tha senga kan thawhchhuah hi a ngai tawh a ni. Chuta ka challenge duh em em cheu chu, Agape Home te kan lo nei a, hetah hian in rawn kal lamah khan engzat chiah nge in thlak chu ka hre lo va. Kan haw lamah hian tha tharin sum hi ka seng ṭan ve dawn a ni tih entir nan cheng 10 tal hi chu an bawmah khian han thlak chhin ve teh ang u. Cha tawh chata lâ thlôh kheihta ma a vaw pahy lai aw, Abeipa ta maniah chhihthana zie ta eima tao lai awpa châ sala. A sâthôhna liata cha, eima chhôh he maniah khai bâ sala tahpa he, eima tah kha ngaita kaw pa cha. Eima chhôh he maniah khai bâ sala, vei tawk ve tawh ang u. Kan rilru, kan ngaihtuahna te, ka fa a tel loh avanga muang taka ka lo awm mai hi a dik tawh lo a ni. A dona châ mawh sala eima râh liata hi siren alarm a parang kaw bâ aw. Cha parang kaw bâ pa cha kei chakâ papua ta cha dai ta pachha awpa he, eima maohphaohna a lai ngaita kaw bâ. Kan dinhmun hi a ṭha tawh lo a ni. Eima thyutliana zy, eima sawchanô, eima sawchapaw dei châ leipa ta, eima sawchanôna zy he, pachha ama ngia ha na. Na sawchanô kha a chadai la, pachha ma y. Eima sawchanô zy, eima sawchapaw zy he, a chadai ei su la, pachha ei su, a byuh khiahta la, a râh kha ei su. Abeipa a châ chai nawpa liata cha biehrai tawhta ei reih kha ngaita kawpa y. Puasaina bâ 2-na eima moh khiahta la Mawsi thâtih hmô. Mawsi kha a pina thâtih he bâ 2 liata heta hmô pi ta. Kha daihti nota Mawsi kha a châna awpa daihti ta hawhta tlâ tlô thlupa la châ sala, Mawsi kha a thâtih eima hmô awpa y vei. Châhrasala Mawsi kha thie awpa a châ nota, chanô pathôh rônah ngaita kawpa ama y. Mosia kha a tawp ber atan chuan tawitein a tlangkawm nan lo siam ila. Mosia kha a nun kan thlir chuan, Exodus bung 2 kan en chuan, khawvela thil thleng ang tur mai maia hahdam taka a nu kha lo awm a nih chuan Mosia kha vawiinah hian a chanchin hriat tur a awmin a rinawm lo. Vaw pi ta, a pakhana liata cha, a nô ta kha ama tao. A nô ta cha thla 3 chhôh nô ta. Thla 3 chhôh a nô thei khao lei tawhta, maih ta nô by tao ta. A pabohsa thei nawpa ta Nile chavah liata a so. A tao theipa zydua tao ta, pabohsa nawpa ta raihria, a nô raihriapa a châ. A panona liata cha, a nô pakhapa, Pharaoh sawchanô nô kha. Kha kha khâpa maw tah ta vaw lapa cha Mawsi vaw ti tawhta ei lapa na. Mawsi ei bie aw tah ta. Pharaoh bei sawchanô nô, sawchapaw vaw châ ta. A châna awpa zydua mohôh ta. Abeipa ta, Abeipa sawchapawpa ta a thai awpa zydua pathaisapa ta chhihtha. A pathôhna liata ahy mawh eima tah khiahta cha, a siatanô Miriami. Miriami ta cha vaih ta, lyu châ ta, chata cha tao sala pha ma, chata cha tao sala pha ma. He chanô pathôh zy rônahna vâ heta, Mawsi he Izarei sawzy pachhatuhpa, Kana râh a tlôkhei thei hra vei sala, Kana râh a chhipa taihta a chhihthatuhpa vaw châ. Cha Mawsi rônah ngaita kawpa cha, he chanô pathôhpa zy vâ heta ama châ. Atanoh he su liata a vypa nôzy pi he, chyhsa pathôh ta hmahta Biehrai history rônah ngaita kawpa ama tao khiahta cha, nô sâhno a tlô pakhypa zy pi he, Khazohpa pahnona chôta, eima sawnaw zy châta thlahchhâpa nata kei chakâ papuapa ta eima tao khiahta la, Abeipa ta eima thlahchhâna he thei aw ta, Abeipa ta tha maniah patlô aw ta, eima râh he patlâh heih aw ta, eima thyutliana zy he pachha papua heih aw ta, nôna zy pi ta eima chadaina zy he hlao patlôpa ta y aw. Mawsi kha mi pathum, nu pathum, A nu, a hringtu, thla 3 chhung inah a thukru a, a thuhruk theih tawh loh hnuah hetah a thukru leh a. A nu pahnihna, Pharaoh fanu fapa ni turin Pharaoh fanu khan a la leh a ni. Thiamna zawng zawng he lamah lalna zirtirin a awm a, he lamah Judaite zirtirna, Pathian chanchin zawng zawng zirtirin a awm a, a farnuin a enkawl bawk a. A farnu kha palai hna thawkin hetah a kal a, heti hian a kal a. Tichuan, chu mite pathum avang chuan Mosia hi vawiinah Israel, Juda ho history-ah mi ropui tak a ni tih kan hre thei a ni. Zanina helaia lo kalte hian Pathian hre chunga kan fate kan enkawl chuan nu pathum lekina Bible history ropui tak an siam thei a nih chuan, helaia nu 2000, 3000 rual lo kalte hian Pathian hre chunga, Pathian rawn chunga pen chhuaka kan fate kan um a nih chuan, Pathianin kan ṭawngṭainate, kan thawhrimnate mal a sawm anga, kan chhanchhuak ngei dawn a ni. Thi tura hruaite chu chhanchhuak la, thah mai turte chu chhanchhuak ngei rawh tiin thu min chah a ni. Zanina rawn kalkhawm ho zawng zawngte hian heng kan thupui hi ngaithla a hawn liam mai lovin kan zir zel anga, pen chhuak turin, tlantu, umtu ni turin tha tharin i thawk chhuak leh ang u. Eima zydua heta nathlie ta pakhôhsa thlâh ha leipa ta, keichakâpa ta a chadaituhpa châ awpa ta eima hrua kha ngaita kawpa cha, Abeipa ta Biehrai Pathaihpa eima reipa byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâ su vy. Abeipa, na bie eima vaw nathliepazy ngiachhie ngaita kawpa ta byhnâ pie la, eima ngiana zie hawhta Abeipa nâma ta, nô he su liata a vypazy, paw he su liata a vypazy nata, he bie theituhpa zydua heta, Abeipa, tha patlôpa ta daihti vârâh eima vaw y tawhta, keichakâpa pua ta eima sawnazy chadai awpa ta maniah khonapa he a thiehpa ta nâma ta byhnâ pie la, nô a theituhpa zydua cha Abeipa, a chadaituhpa, pachhatuhpa châ châ thei awpa ta tha maniah patlô mah y. Eima Beipa Zisu Krista moh ta eima cha hia. Amen. Cha ly kaw. Pinô Lin H. Ngohei, Principal MTC, bie ta parônah ngaita kawpa ngiana chhopa vâta eima ly ngaita kaw, alyna bie eima reih. Daihti chhâna lâta eima hla sa awpa kha hla ngiachhietuhpazy ta nama vaw moh chhie awpa ta, 409, Bei hmotaotheina ta thatlô teh u la tahpa kha nama vaw moh chhie awpa ta châ sala. Atahmâ cha pakhyna report nathlie tua pi ta, eima pakhyna maluh a pakhy theipa zydua cha 1932 cha, thyuna eima thy theipa cha 35,495 cha, zanin kan inkhawm report in hriattir ila, inkhawm thei 10,932, kan thawhlawm tlingkhawm 35,450 a nih. Tazâ pakhy bâ tawhta khô thai liata thapi daihna nata pathaih pahâna a hnei pi ta, chakhai tawhta thlai ta a ngia pi ta, chareih pakhyna eima thao awpa cha, cha liana chata T. Dumzau KNP nata Laitlang KNP zy ta hlâta chakaona ama hnei aw tahpa kha eima vaw pahnosa chaneipa cha, inkhawm banah hian pawnah thingpui inhona leh zunram thiarna kan nei anga, chuan a rang lamin inchhung kan lut anga, kan zaikhawm dawn a ni. Zaninah hian T. Dumzau leh Laitlang KNP zaipawl kha zaia rawngbawlna nei turin zanin khan hun a ni tih kha kan inhriattir ni se. Daihti chhâna vaw pangai pi ta, eima hla sa awpa cha Bei hmotaotheina ta thatlô teh u la tahpa hla sa pi ta, chakhai tawhta daihti chhâ chaina liata byhnâ awnapa niah hneipa awpa ta, Reverend R K Chaiza, GCH Chaplain, eima vaw pahnosa. Atahmâ eima zydua ta a duapa ta, Beipa reithaina hla vaw sa su vei. Nama paw liana pa ta, a châhrei bie thei tuh pi, a rônahna bie dao chhâ liata, a châ fei thei tuh pi, ama Khazohpa ama paw hnei chata, rônahna vâ zy, reithaina vâ zy, palôh palina zy cha aw mawh sy. Atahmâ KNP ECM ama nô no zy ta, ama ryuriana ta pakho pi, ei sawpangaw ta ei chakina, hmâ thei awpa ta, pachha awpa ta he, hawti zy, phone zy liata, na bie thâtihpha zy, a dei ngaita ta fei thei awpa ta, na kheikhina, maniah pateisa chi ta, na rônahna bie dao chhâ liata, fei thei awpa ta, kheikhina maniah a pietuhpa ama Khazohpa cha, reithai chanei ta aw mawh sy. Atahmâ he su liata, hawti no zy, pachha awpa ta, biepi pha ngaitapa nothliepa ta, a thietuhpa zydua hnei ta, a hmâtuhpa ama châ lymâ theina pa ta, ama Paw kyhpachâna nata, Phochapaw Zisu Krista ngiachhiena nata, a Thlahpa a kaona kheichhi ngaitapa cha, nama he su liata aw tupa nata, te ta su te liata aw tupa zydua hnei ta, atahmâ tawhta chhâzaw ta hnei ta kha vaw la mawh sy. Amen.